Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps 30 di januari, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, ainda falta varios detaye pa yega na e concepto final di Aruba su Rijkswet. Reunion den Parlamento tabata pa defini e posicion di pais Aruba n'e momentonan aki y cua ta e puntonan cu falta pa actualisa. Ademas, segun parlamentario di fraccion di PPA, pueblo ta confundi riba e tema di raft y mester mas tempo pa splica e comunidad pa asina compronde kico e raft mes ta den su totalidad. Tambe, cinco cliente di Favi a biaha pa Orlando hunto cu cinco profesional pa asina atende un congreso di tecnologia pa esnan cu ta visualmente incapacita. Y den internacional, tragedia cu a conmove Merca awe, e momento cu American Airlines a dal den un helicopter Black Hawk caminda tur persona a bordo di ambos aeroplano a perde nan bida. Rescatadornan ta recuperando e curpanan for di e riu Potomac na Maryland. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Djaweps mainta 30 di yanüari a tuma lugá un enkuentro públiko di Parlamento riba e tema di e situashon aktual di e Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Durante e enkuentro Prome Minister demishonario Evelyn Wever-Croes a duna un splikashon i aktualisashon riba e raf splikando e orígen i unda Aruba ta pará na e momentonan aki. Awe mi tabata den Parlamento pa duna informashon riba kon ta bayendo ku e negosiashonnan ku Hulanda den kuadro di e Rijkswet. Mi a duna tur splikashon, ma kumsa bèk den historia desde komienso pasobra nos tin vários parlamentario nobo i ta importante pa nan tin tur e informashon kompleto. Kon durante di pandemia nos a wòrdu forsá pa aseptá sierto konseptonan di lei pasobra si no nos no ta haya plaka. Kon e tempu ta asina urgente pa nos a aseptá paso un di kada dos adulto na Aruba tabata dependé di gobièrnu pa por sobrebibí i gobièrnu no tabata tin plaka. Pa nos haya plaka nos mester a aseptá e kondishonnan. Nos a pone komo kondishon ku nos kier pa e leinan bai Raad van State. Bai Raad van State. Raad van State a duna un konseho basta negativo. Nos parlamento a bisa ke no ta asept'é. Altansa e tempu einan frakshonnan di mep, di avp i frakshon di Raiz a indiká ku no ta aseptá esei. Pues e ora nos a sigui negoshá pa bin na algu mas mihó, algu mas fleksibel i esei ta lokual ku nos ta hasiendo awor aki na nan. Awe importante tabata ta pa kompartí unda nos ta pará. Klaro, nos no tin e konseptonan den teksto ainda. E toko ta dependé un poko di e rapòrt di IMF ku ta bai keda kla pronto. Anto e ora nos lo por duna Parlamento mas informashon. Pero nos ta negoshando dentro di un kuadro, e kuadro di e akuerdo, e bestuurlijk akkoord ku nos a yega ku Sekretario di Estado Van Huffelen aña pasá na yüni i e kuadro di diferente moshonnan ku Parlamento a duna. Di mi parti mi a pidi e frakshonnan tambe pa duna ongeveer un indikashon unda nan ta pará pa ku e leinan aki. Tambe nos a tende e frakshon ta proponé pa un frente nashonal i pa duna un poko mas informashon. Den esei e frakshon di avp a duna mas aklariashon, nan ta e inisiativa òf nan a bin ku e inisiativa di un frente nashonal. El a splika kiko ta lokual ke tabata kier. Pa mi ta importante pa sa kon nan ta pensa ku e liderazgo tin ku bai ta di un frente nashonal, ken ta bai liderá esaki. I pa loke ta nan posishon, frakshon di avp no kier a bisa nada, dus mi ta bai bèk na lokual ku mi tin den mi notanan. Ku frakshon di mep a indiká, sigui negoshá, saka e mihó deal ku ta posibel, una bes ku e tin un negosiashon ku ta konkreto, trese bèk parlamento i nan ta tuma desishon. I den esei nan a duna un kuadro tambe. Frakshon di avp semper ta rotundamente kontra i frakshon di PPA awe tambe a indiká ku e ta kontra. E frakshon di Futuro a indiká pa sigui negoshá. Durante di kampaña nan tabata indiká ku nan ta na fabor di esaki. Pues ya, nos ta sali ku un poko impreshon un poko miksto, pasobra Parlamento no a ekspresá su mes, pero no ta ta e momento tampoko. Esaki ta un reunion informativo i ami di mi parti a kumpli ku esei duna informashon. Ora mi a pidi nan pa nan koperá ku mi duna mi poko mas informashon, tabata tin un poko silensio den esei. Mientrastanto mi a bisa tambe si mi no haña otro notifikashon di Parlamento mi ta sigui negoshá den e kuadronan i e mandato ku mi tin di e Parlamento anterior i si e Parlamento aki kier kambia e mandato nan lo hasi esei den un reunion públiko i informá gobièrnu. Mientrastanto nos ta sigui pasobra ta na interes di pais Aruba pa sigui negoshá pa yega na un mihor interes. Stòp di negoshá awor aki nanan warda djos aki dia ta bin un gobièrnu nobo no ta den mihor interes di pais Aruba. Pues. Pa mi e ta un e tabata un bon reunion, hopi hopi informashon a wòrdu duná. Mi ta apresia. aprecia cu Parlamento tin interes, e tempo cu nan a traha p'e y awor aki nos tin suficiente indicacion con pa continua cu e negociacion. Otro siman mi lo ta na Hulanda y lo continua cu e negociacion. Y kedando riba mesun reunion di Rijkswet, parlamentario Hendrik Tevreden ta duna di conoce cu 11 parlamentario di fraccion di MEP a logra di cambia e prome Rijkswet Che cu a cambia esaki pa Coho. Segun parlamentario Hendrik, e cambio di Che pa Coho tin su motibo. Den proceso di Rijkswet Che y Coho, gobierno di Aruba a logra kita esaki for di mesa. Segun parlamentario Hendrik Tevreden, Hulanda kier bin implementa deseo di ordo riba Aruba y impone cambio. Pero te na e momento aki ainda Hulanda no por contesta di con e presion aki pa e pais Aruba. Ainda ta wardando contesta riba e pregunta. Logra di cambia e prome Rijkswet, si bo ta corda, Che, cu a wordo presenta, nos a cambia den Coho, di con sa sei, ta e pregunta cu a wordo manda di parti di Parlamento di Aruba, den caso aki fraccion di MEP, cu a dirigi esaki nan. Te cu awe ainda Tweede Kamer no por contesta, te cu awe gobierno di Hulanda no a manda contesta pa Aruba tampoco. Esey ta significa cu nan a obliga di bolter ora e local cu e prome Rijkswet baha for di mesa, bin Coho na landspakket y tur otro cos cu nos ta comprende y ta trahando cu nan awor aki. Despues cu para e Che y e Coho, a sigui negocia di loke ta trata e Rijkswet cu ta papiando di dje. Parlamento 11 di tempo ei a indica na Hulanda cu tur e normanan cu tin den Rijkswet, Parlamento number 11 a dicidi di pasa un ley pa obliga cualkier gobierno cu sinta pa mantene su mes normanan cu tin den Rijkswet. Esaki ta specialmente pa stop e weganan politico. Loke Hulanda mester realisa ta cu e Parlamento di Aruba ta manda riba gobierno di Aruba y no Tweede Kamer di Hulanda. Nos a pasa un ley den Parlamento unda cu ta obliga e gobierno pa mantene su mes na e normanan cu tin den Rijkswet. Pasobra e Parlamento di Aruba ta controla gobierno di Aruba, no Parlamento di Hulanda ta controla gobierno di Aruba. Dus a base di esey nos a pasa e ley den Parlamento, e ley a wordo aproba awe. Pais Aruba tin un LAFT, cu tur e normanan aki y esaki ta e trabou cu nos a den Parlamento y bo ta mira tambe resultado, surplus di parti di gobierno, maneho financiero serio y bo ta mira cu e direccion cu pais Aruba ta creciendo y ta bayendo, ta di mehoracion ariba parti di finanzas. E 906 miyon cu a pidi durante di pandemia, Hulanda kier aprovecha di e situacion y exigi for di Aruba pa paga esaki cu interes halto. Un placa cu Hulanda a fia na 0%, Hulanda kier exigi Aruba pa paga 6,9% si no firma e Rijkswet. Di manera aki Hulanda a pone Aruba contra di muraya, caminda cu mester scohe pa pueblo tin placa y cuminda na mesa of firma. Bo tin 4 mil pa 5 mil tata di famia den temporada di pandemia sin trabou, kico bo ta hasi? Bo tin un hospital yenando cu hende cu ta birando mal di COVID, kico bo ta hasi? Dus e presion ey nan ta biba ariba Aruba e tempo ey, Aruba a bay den negociacion obliga e ora ey pa por sobrevivi e temporada di pandemia pa 916 miyon florin aki nan. Awe Hulanda kier exigi pa via cu un parlamentario den Tweede Kamer a manda un mocion na gobierno di Hulanda tempo ey bisa nan cu nan kier exigi Aruba paga esaki atraves di un Rijkswet. Nos ningun momento tabata di acuerdo, te cu awe nos no ta di acuerdo cu esaki. Parlamentario di PPA Otmar Oduber presente den reunion pa mas informacion di e situacion di Rijkswet. Y ta kere cu no solamente su persona, pero pueblo tambe ta hopi confundi di kico ta tumando luga na e momentonan aki. Loke el a haya lamentabel ta cu 5 minuut pa cada parlamentario ta mucho tiki tempo pa pueblo haya sa di contenido di RAF nobo. Na mes momento ta straño con parlamentarionan por papia di ta contra di RAF bieu y ta pro RAF nobo, siendo cu no a duna ningun informacion riba RAF nobo. Straño awe ta pa riba un deliberacion riba un RAF nobo cu ningun hende sa su contenido, kiermen nos tur sa cu tin un RAF original cu nos fraccion di PPA for di den eleccion y nos a scucha varios fraccion, fraccion di MEP, fraccion di AVP, cu tin un posicion cla pa cu contra esaki, pero ta straño nos ora awe, entre otro, pa scucha personanan cu ta forma parti, por ehempel, di fraccion di Futuro, cu den pasado a bisa cu ta pro un RAF, awe ta bisa asina, pero nos ta contra esun anterior, pero nos ta pro e nobo. Cua ta e nobo? Tur hende ta puntrando kua ta e kontenido di nobo. Kon bo por papia di ta pro di un raf ku yun hende no sa kiko su kontenido ta? E raf ku ta riba mesa ku te awor akinan awe ainda ku ta ku ta kiko awe ta dia binti 30 di yanüari, faltando apenas tres luna pa e deadline yega, awe Minister President a konfirmá na Parlamento ku ainda no tin un kontenido pa loke ta trata e raf nobo. Dus kiko bo por ta na fabor di dje òf kiko bo por ta en kontra di dje? Nos tur a bisa i mi ta kontentu ku awe por haya hopi informashon di moshonnan ku ta tin den Parlamento. Ku ora bon pa frakshon di PPA naturalmente nos mester update nos mes ariba e diskushon aki, pero klaramente bo ta wak ku ta tin barios moshon, moshonnan ku mi ta kere ta wòrdu sostení. Práktikamente pa tur hende den Parlamento. Enton p'esei mi ta bisa e konfushon ta hopi kla pa awe mes frakshon di PPA buska e sosten pa e reunion públiko wòrdu yamá kaminda ku den un reunion públiko sí kada frakshon mester pone nan posishon padilanti. M'a mira diferente moshonnan di pasado, moshonnan kaminda ku frakshon di avp tabata klaramente kontra di e raf, ma awor ta moshonnan kaminda nan tabata dividí ariba e pensamentu pa loke ta trata outonomia i e derecho di outodeterminashon di Aruba. Den den e kuadro di diskushon di di RAF mi a mira posishonnan di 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 parlamentarionan independiente ku un ratu tabata kontra. Mi ta bai buska e rapòrt awor akinan tambe pa loke ta trata e paper ku a wòrdu entregá e tempu ei na 2022 si mi no ta hera pa frakshon di avp pa mi mes por por eduká mi mes ariba kiko e posishon tabata ta e tempu ei. I klaramente manera mi a bisa un ratu pasá E ta bira mas dringente, e ta bira mas urgente ku nunka loke nos ta pidiendo pa Union Públiko, Parlamento di Aruba fiha un posishon, pasobra na final di dia bo no ke pa ora ta sinku pa diesdos, anto ku bo wòrdu presentá dor di Hulanda kiko nan ta konsiderá ku mester ta e raft nobo, anto p'e ora bo bai kuminsá e diskushonnan i e ponensianan. E ora nos bolbe televidente, La Cabana ta preparando pa su Auction Night y lo recauda fondo pa dos instancia den nos comunidad. Tambe Favi a biaha cu cinco cliente y cinco profesional pa Orlando pa atende un congreso di tecnologia pa esnan cu ta visualmente incapacita. Nos ta bek aki rato cu mas noticia. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Carnival, oh, this is part of Aruba and this is we culture. Oh, let me celebrate, it's you and me. Oh Lord, and let us jam with unity. Well, the island of Carnival, oh, yeah. I feel the rhythm and the bass, just move up your waist and not go from up your face. Minister demisionario Ursell Arends encarga cu e cartera di Naturalesa a habri e tayer Co-Designing Aruba's Climate Impact Atlas, caminda cu mas di 40 diferente stakeholder a participa for di sector priva y sector publico. E minister a subrayá e importansia pa traha huntu pa hasi nos isla mas resiliente kontra kambionan klimátiko. E tayer a wòrdu organisá dor di Aruba su National Climate Resilience Council den kolaborashon ku Climate Adaptation Services. E kolaborashon ku sektor públiko, privá i organisashonnan no gubernamental a demostrá ku Aruba ta liderando esfuersonan pa traha un plan di adaptashon nashonal pa loke ta kambio klimátiko. Nos ta kinana hunto cu Klimaatatlas y diferente otro partnersnan, incluyendo e NCRC, pa asina nos a conduci e prome Klimaatatlas Workshop pa prepara Aruba su roadmap con nos ta bay atende cu cambio climatico. Mi kier gradici tur e departamento di gobierno, tur e NGOsnan cu a participa awe tambe na e workshop akinana pa asina kinan hunto nos co-diseña E manera ku Aruba ta bai atendé ku kambio klimátiko, ko-diseñá e plan. I pa mi esaki ta manera ku nos mester traha den kolaborashon ku tur e stakeholdersnan pa asina ki nan huntu nos yega na un plan ku tin draagvlak ku ta wòrdu kargá den henter nos komunidat. Fundashon Favi a biaha ku un grupo di sinku kliente di e institushon huntu ku sinku profeshonal pa Orlando pa e biahe edukashonal i asina atendé un kongreso tokante teknologia avansá pa personanan ku algun limitashon, entre otro limitashon visual. Nos ta bini pa e konferensia grandi ku tin di ATIA. E ta un konferensia di teknologia avansá pa tur tipo di limitashon. I anos ku ta persona visualmente inkapasitá ta bayendo pa esaki pa nos nos ta bai mene un spons pa nos proba kiko tur nos por gara i trese pa nos trese akinan na Aruba pa nos komunidat por avansá tambe riba dje. Ta bai focus mas riba tur loke ku ta devicenan ku ta papia I tambe nos ta yama ne Apple, mi ta un mi por menciona, pasobra no dor cu nos ta personanan cu no tin bista, nos ta usa nos telefon diariamente, anto esey ta algo cu Amazon, Google, etcetera, ta un dje esun cu nos bay focus mas riba dje, pa wak ki informacion e por so ya, nos ta navega dor di nos mes, pero nos no sa kico tips and tricks mas por tin cu nos por siña di esaki. La Cabana Beach Resort and Casino conhuntamente cu La Cabana Aportando lo ta organisando un Auction Night caminda lo bende diferente arte pa asina recauda fondo pa dos instancia. Rina Geerman, Owner Services Manager di La Cabana, ta elabora mas riba e evento cu ta tumando lugar mañan djabièrnè. En prome instancia nos a pensa nos ta bay haci un fundraising event pa por recauda fondo pa e dos instancianan aki cu pa den mi opinion ta dos instancia hopi importante pasobra nan ta cuida muchanan cu tin hopi mester di cuido, di guia, di amor. Dus nos a pensa na haci un recaudacion di fondo manera nos a haci anteriormente caba, pero den e caso aki nos a bisa tambe nos ta bay expone algun di nos artistanan local ku ta deskonosí. Ora ku nos a buska Vibrations PR pa yuda nos ku e evento aki, nan a duna nos idea eigenlijk pa nos ekspandé e intenshon di e e evento aki pa hasiel un un evento ku eigenlijk ta threefold. Ya, bo ta eksponé nos artistanan lokal, bo ta rekaudá fondo pa e dos instansianan aki, pero tambe bo ta krea e konsientisashon over di kon importante ta pa Famianan di kriansa. Tin un mester hopi grandi pa famianan di kriansa pa e muchanan aki. I di e forma aki nos ta spera di por atraé e personanan ku tin un kurason débil pa nos muchanan, ku ta willing pa kontribuí na hasi duna nan un futuro. Esei ta e intenshon. I alaves tambe klaro eksponé nos artistanan manera mi a bisa ku ta talentonan lokal ku ta deskonosí, nunka nan no a partisipá na ningun eksposishon, algun di nan. Nos tin dos di nan ku sí ta un tiki mas rekonosí, un di nan ku ta hopi rekonosí, ya, ku ta Elvis Tromp. Nos ta masha masha kontentu di por a haya algun di su obranan. Dos di nan ku ta bai ta nos ta bai auction nan. Anto nos tin tambe Brian Lucier tambe ta un un artista profesional cu tambe a e ta full entusiasma cu e idea su tras. Lamentablemente e no ta bay ta presente pasobra e ta biahando, pero for de rest tur e otro artistanan si ta bay ta presente. Nos ta bay tin e anochi di e auction ta bay ta un solo anochi cu ta mañana anochi. Nos ta bay tin el den mezzanine area di La Cabana. I nos ta spera di por konta ku presensia di amantenan di arte, kolekshonistanan, Personanan tambe ku ta ku tin manera bo bisa un kurason debil pa nos muchanan ku ta komprondé e importansia di duna e muchanan ki un mihó futuro. I obviamente e artenan ta bai keda exposed pa un tempu, nos ta bai tin nan ke men kualkier hende ku kier bin Admirá nan despues tambe ta mas ku bon bini. Bo sa, eigenlijk nos a pensa riba esei tambe. Obviamente si un persona ta desea di hasi un donashon pa un di e dos fundashonnan ke ta bai ta posibel, nos ta bai sigurá nos mes di por tin e bank number di kada un fundashon pa asina e donashon por bai direktamente na nan. Lokual ta trata e obranan, nos ta bai ta auction e obranan. Nos ta sperando naturalmente di por haya e e suma di mas halto posibel pa esaki y una bes cu nos cera e suma nos di La Cabana aportando tambe ta bay ta dunando algo erbij, anto nos ta bay parti e suma entre e dos instancianan aki. Loto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta y ainda bo tin chance pa bira miyonario. Pasa na bo rebendedor favorito y cumpra bo mini mega di djabièrnè o 31 di januari, caminda bo tin e oportunidad di gana 900.000 florin y cu solamente dos florin mas bo tin chance di gana e suma total di un miyon 400.000 florin cu Mega Plus. Ata bo chance di bira miyonario cu Lotto su Mega Plus. Y pa djasabra awo, prome di februari, Lotto ta informa bo cu e Lotto 5 a bira 250.000 florin. Cu solamente 4 florin bo liña ta na awa y tin e oportunidad pa gana e suma di 250.000 florin. Pues cumpra bo Mini Mega of Mega Plus y Lotto 5 y gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y mas aki rato, un carnaval safe pa tur mucha y hoben ta nomber di e campaña di concientisacion pa tur mayor cu tin yunan chikito y hoben. Tambe Smaak tin tur e detayenan riba e ultimo actividadnan riba agenda di Carnaval 71. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. NV Elmar ta presenta Festival di Tumba 53 djasabra prome di februari den Balashi Beer Garden cu un total di nuebe banda, diescinco tumba plus tres tumba loco pa forma un anochi di ambiente gozo y den clave di tumba. Adkeri bo entrada via di Pay dot Away, Hamaca Sidewalk Cafe, Local Store, Serka tur partisipante, komo tambe na Paradera i Curacabai Gas Station pa unikamente 25 florin. Un anochi elektrifikante, desbordá di tumba ku ta bati den tur skina i a kaba for di shete or di anochi. Djasabra, promé di februari, den Balashi Beer Garden, edishon 53 di Festival di Tumba, presentá pa NV Elmar. Danki Aruba! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Den nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch 2025. 30 cantica, Djeskuater banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde e ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! E prome parada di mucha ta djadomingo awor y Departamento di Asunto Social a prepara un campaña cu a lansa dia nuebe di januari ultimo yama Un Carnaval Safe pa tur mucha y hoben. Yvonne Geerman Bermudez di das a comenta cu e aña aki e enfoke lo ta mas riba 14 punto pa mayornan cu tin yunan chikito y yunan hoben. E aña aki nos a scoge pa amplia e grupo di enfoke, prome nos tabata enfoca riba mayornan di muchanan chikito y e aña aki nos ke enfoca cu 14 punto pa mayornan riba zowel e muchanan como tambe pa mayornan di hobennan. Kico nos kier haci? Nos kier enfoca riba puntonan manera Si bo tin un yu bou di sinku aña, nos nos konseho ta pa preferibel laga bo yu na kas. Si por ku abo mes ta keda kompañá e yu aki i tambe si esaki no ta posibel por laga esaki den man di esnan ku ta hendenan di konfiansa. Tambe nos ke rekomendá ku si bo kier skohe un un lugar pa wak pa bo yu, Tambe por wak e Facebook di Fundashon pa nos muchanan. Tin diferente opvangnan ku nos ta rekomendá pa si tuma kontakto ku nan, bai wak kiko nan tin di ofresé, wak si e lugar ta safe i asina skohe uno di bo preferensia, pero wak ku bo yu bou di sinku aña ta na un lugar safe. Desishon riba dje awor aki nos ta spera ku e bin ku su sanshonnan tambe. Ku ora ku por hasi kontrol di esaki lo tin sanshonnan ku lo bai ta mará na dje. Banda di esaki nos ta kere ku no solamente zonido, nos ta kere riba e solo, falta di sunblock, un lugá adekuado pa bo yu por sinta den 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 fresco, bistí adekuado ku un pèchi, ku pañanan fini, tambe ku bo tin bista pa bo yu. Ku komo mayor, esaki tambe nos tin zowel pa mucha komo pa hendenan grandi, pa nos hóbennan, ku komo mayor bo ta e ehèmpel pa bo yu. Kon abo ta komportá bo mes? Bo ta bai dal drinks. Si bo ta bai dal drinks, kòrda ku bo tin un yu chikitu ku bo tin ku tira bista riba dje, paso nan ta sali bai. Nan ta pasa bo barikada, nan ta kana bai patras i bo por pèrdè nan fo'i bista i tur kos por pasa. Ora ku bos tin por tin drinks aden. Mayornan tambe nan por ta nan tolerancia por ta menos cu e ora bo no tin pasenshi pa take care di e mucha si e tin hamber bo no ta corda cu e por ta tin hamber of mester unda cu e por a sali bay pero tambe kico bo kier pa bo yu zowel mucha como hoben mira di bo como mayor con bo ehempel ta y kico bo kier pa e den futuro comporta su mes bo kier pa e tambe ta dal drinks. Bo kier bo ta tene kuenta kon bo ta bisti. Pa esaki nos a bin ku e kampaña di pa hóbennan unda ku nos ta pidi mayornan pa shete punto na aki ta konsiente i hasi palabrashonnan ku bo yu hóben. I Darren van Ommeren di Smaak ta elaborá riba e último aktividatnan di Karnaval 71 mirando ku nos ta drentando den e simannan ku parada lo kuminsá. Sí, awor aki eigenlijk nos ta drenta e luna di parada. Esaki ta bai ta e luna di parada, e ultimo actividad pa loke ta smaak direct eigenlijk ta djasabra awor. Y despues di esaki ta parada ta continua te cu 2 di maart y tur fin di siman tin un parada, entregamento di di mando den e caso aki traspaso di mando na e Prins cu Panchonan lo ta tuma lugar 10 ora y meinta na bestuurkantoor dia 16 di februari. Tur esaki ta preparando p'e fa Juve. Nos a reuní den diferente okashon. Juve ta keda den e kaso ki p'e aña aki un prueba di sali for di Carnival Village i terminá bèk na Carnival Village. I ku un pre-Juve den Carnival Village den e kaso ki Welcome to Juve lo ta Kuminsá na Carnival Village, ke men ambiente ta kuminsá na Carnival Village, e ta sali for Carnival Village i e ta terminá na Carnival Village. Tur esaki ta den preparashon i mi ta kere awor ku e paradanan práktikamente nos ta tin nos tin e permisonan kaba, dus nos tin nos voluntarionan kaba, ke men esaki tur kos ta den liña i i práktikamente ta wòrdu e fechanan yega pa nos ranka sali riba kaya. Gruponan tur kos ta kla, pa loke ta parada di mucha, parada di muchanan ofisial lo konosé shete shete grupo. Pa loke ta paradanan di hende grandi ta nuebe grupo, 12 banda, un brass band ke men di nos ta bai tin un karnaval grandi i pa e pueblo di Aruba por gosa di dje. Kedando den ambiente di Carnaval, siman pasa a tuma lugar e Calypso y Road March Infantil y Juvenil di Carnaval 71. Nos di Telenoticia a crea un recap di e anochi di evento caminda tabata anochi yena cu hobennan talentoso y sigur un anochi dificil pa e hurado. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Ta pa kai awe, awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. Boso ta kla? Kon Miami. Un, dos, tres. Carnaval Miami. Mama boso tres. Kon Miami. Un, dos, tres. Carnaval Miami. Jump, jump, jump like me. Jump, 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 jump. Nos ta goza, nos ta baila, den parada, durante caminda, ora nos pasa, ambiente, awo, tur hende, man al aire, mancune, mancune. Juventud es mi future, Kaiso es mi cultura, so Aruba, let's sing it together. Nos tin confianza for better days. Kneel down and pray. Nos tin confianza, no perde esperanza. We heart like steel and that is Aruba. Ganador, Calypso Infantil. Calypso Infantil, Carl Roseberg Jr., Calloway Jr. Acto di coronacion di nos monarca di Calypso ta ser haci tambe sigur pa locual ta representantenan di Aruba Airport Authority, Señora Brown, actualmente coronando nos monarca di Calypso Infantil. Four, three, two, one. Naturalmente, coronacion tambe tumando lugar pa locual ta representantenan di Aruba Airport Authority. Nos ta sigui di biaha cu ganador. Calypso Hubenil. Título di su canción tabata Confidence. Dancing K. Kaylee Peters. Na nos público presente, están cu ta mirándonos tambe riba pay-per-view y están escuchándonos den radio. Kaylee lástimamente a sufri di un quebrante di salud, cual ta pone cu e no por perform su cancion, pero naturalmente nos tin su tanta, kende ta representando e y tumando su corona debidamente. Kaylee Peters como nos Monarca di Calypso Hubenil. Uno. Ata bo Monarca di Road March Hubenil. Queen Diva! Ta bo Road March Queen Hubenil. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta kla pa kai awe. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. E aki rato den internacional parti di e team di figure skating tawata a bordo di American Airlines cu a dal contra un helicopter na Merca y Hamas a libera mas rehen awe mientras cu Israel a laga varios prisonero palestino den libertad. Tur esaki y mas na caminda. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y den un segmento internacional avion di American Airlines cu 64 persona a bordo a dal contra un helicopter Black Hawk di ehercito Mericano cerca di aeropuerto internacional Reagan. Segun oficialnan no tin ningun sobreviviente. Y awe grupo terorista Hamas a libera ocho rehen, entre nan tres israelí y cinco di Tailandia, mientras cu Israel a libera 110 prisonero palestino. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. These are the chaotic final moments of Israeli hostage Arbel Yehoud's 15 months in captivity. Flanked by masked militants, the 29 year old appears terrified as she is hustled through a raucous crowd in Gaza's southern city of Khan Yunis. Red Cross vehicles and her freedom are just steps away. In Tel Aviv's hostage square, Israelis watch with dreaded anticipation as the scene unfolds live on television. Minutes later, Yehud is handed over to Red Cross officials. Gadi Moses is next. Amid a sea of militants wearing the green and yellow bandanas of Hamas and Palestinian Islamic Jihad, the 80 year old hostage is handed over to the Red Cross. The Israeli prime minister condemning the chaotic scene, calling it yet more proof of the unimaginable cruelty of the Hamas terrorist organization, demanding that the mediators ensure that such horrific scenes do not recur. In response, the prime minister delaying the release of 110 Palestinian prisoners, driving Palestinian youths into the streets. Amid clashes, at least three Palestinians are shot by Israeli forces, according to the Palestine Red Crescent. Hours later, the buses emerge from Ofer prison. Of the 110 prisoners being released, 32 were serving life sentences, including several responsible for deadly attacks on Israeli civilians. 30 children were also released. They had all been arrested in the last two years, some held without charge, none convicted of a crime. In Israel, emotional reunions as three Israelis held hostage by Hamas, including the Israeli soldier Agam Berger, were reunited with their families. Five Thai hostages were also released, freed in addition to the 33 Israeli hostages being released during the six week ceasefire. President Trump's Middle East envoy also making an appearance at Hostage Square. Well, President Trump is committed to, to doing everything possible to help the families. Indicating one of two Americans set to be released in the coming weeks will be freed on Saturday. Audiencia en el Senado este miércoles para debatir la confirmación de uno de los nominados más controversiales del presidente Donald Trump. Robert Kennedy Jr., quien de ganarse el favor de los senadores se convertirá en el próximo secretario de Salud. Pero antes deberá convencerlos sobre cuestiones poco ortodoxas que le han ganado detractores en ambas bancadas, principalmente por haber difundido información errónea sobre la seguridad de las vacunas. Los recibos muestran que el señor Kennedy ha apoyado teorías de conspiración, charlatanes, especialmente cuando se trata de la seguridad y eficacia de las vacunas. Dijo el senador por Oregón, que señaló a Kennedy de sembrar dudas para disuadir a los padres de vacunar a sus hijos. Acusaciones que el exdemócrata y ahora republicano negó culpando a terceros. Las noticias han afirmado que estoy en contra de las vacunas o en contra de la industria. No soy ninguna de las dos cosas. Otro momento tenso ocurrió cuando los legisladores demócratas abordaron el tema del aborto. Kennedy, quien en el pasado defendió el derecho al aborto mientras se postulaba como presidente, dijo posteriormente que debería ser legal solo hasta cierto punto. Hoy, sin embargo, dijo que servía a gusto del presidente y que implementaría sus políticas. Senador, creo que todo aborto es una tragedia. Todavía no está claro hasta qué punto el nuevo gobierno buscaría desalentar la vacunación, pero los expertos afirman que si los niveles de inmunización caen bastante, las enfermedades y muertes prevenibles por vacunas podrían dispararse y afectar a los estadounidenses, entre ellos a las comunidades hispanas. El presidente de los Estados Unidos pidió un minuto de silencio mientras estaba en la sala de prensa donde entregó declaraciones a los medios de comunicación desde la Casa Blanca. Estuvo acompañado del vicepresidente de los Estados Unidos, J.D. Vance, el secretario de Defensa, Pete Hegseth, así como el secretario de Transporte, Sean Duffy. Durante esta jornada aprovechó esta intervención para nombrar a quien será el nuevo encargado de la FAA. Asimismo dijo que ya se había empezado el proceso de investigación y que era importante tratar de determinar exactamente qué sucedió. Esto después de haber publicado un mensaje en su plataforma de redes sociales asegurando que se debería haber evitado este accidente, responsabilizando de alguna manera a los miembros de la torre de control. Sin embargo, durante esta jornada explicó que todavía no hay una respuesta específica y que se sigue analizando. Mientras que el secretario de Defensa, Pete Hegseth, dijo que había una investigación que iba dirigida a determinar la altura en la que estaba viajando en helicóptero, lo que podría ser un factor de este accidente que llevó a la muerte, según las autoridades, de todas las personas involucradas. 60 pasajeros del avión de American Airlines que venía de Wichita, Kansas, a la capital de los Estados Unidos con una tripulación de cuatro personas y tres personas militares estadounidenses que iban en este helicóptero Black Hawk. Las operaciones de rescate ahora son de recuperación y de acuerdo a las autoridades, por lo menos 27 cuerpos habrían sido recuperados, así como se está movilizando parte de los escombros de este avión para continuar con la investigación. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde la Casa Blanca para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Mayan den dje ta directamente for di Only. Pasa un feliz anochi. Te mayan.